Ula d nekkini, ɣileɣ truḥ dayen. A wlidi, ilaq ad nsekker tameɣra tura, puisque mi d-nemlal. Kker ad k-ssudneɣ. Après, après. A sidi, ini-aɣ-d au moins anda tensiḍ leɛca. Anda nsiɣ leɛca, anda nsiɣ leɛca. Nsiɣ di lfusi. Anda nsiɣ leɛca. Lfusi? Anda? Dagi kan. Et puis kkaten din armi ttṛaḥen. Aha, kkaten kan armi zehra. D widak-nni toujours? Anda ẓriɣ nekkini ɣef Rebbi-nsen. Ah, ya Rebbi! Yal mi ara d-ttmektayeɣ acḥal iseggasen-agi tura, ah? Tilaq ad d-tegriḍ! Lukan mačči d nekkini, ad nebla ɛemmaṛ-ik, ar tilaq rkan yiɣsan-ik déjà. Et puis après? Tufiḍ-id uɣaleɣ-ak d yemma-k dagi. Quand même, a ɛemmaṛ-ik tura, il faut pas qu'on décourage. Asmi akken i ilaq ad tt-nexdem, ur tt-nexdim ara. Ilaq i 60-nni kan. Dayen, ɛawen-iyi tura. Yeggumma ad d-ikkes asebbaḍ-agi n yiẓẓan. Ad nemyuṭṭaf. Tafettut di tfettut. Ad nali ɣer la Tour Eiffel, ad nḍegger iman-nneɣ syin. Ilaq i 60-nni kan. Mazal-aɣ dinna di Paris, yernu i tteddun di François. Tandis que tura, ah, c'est trop tard tura. Tura ur ɣ-ttaǧǧan ara même pas ad nali. Acu tnekfeḍ din? Ad d-terwuḍ neɣ? Ad tekkseḍ isebbaḍen. Ad tekkseḍ isebbaḍen, wara ma ilaq ma tekkseḍ isebbaḍen i keččini. Din qessami. I twalaḍ, yernu kul ass qqareɣ-ak normalement, kul ass, kul ass, ad tekkseḍ isebbaḍen-ik. Am akken tura yessne. Ad k-yehdu Rebbi. Iqerḥ-ik uḍar-ik? Mi iqerḥ-iyi uḍar-iw, atananaḥ. Aha tura, mačči ḥaca keččini kan ay tessufriḍ. Nekkini mačči d tarwiḥt. Ah ya Rebbi, a wi k-id-yerran deg umkan-iw bac akken ad teẓreḍ. Ah, yella wass deg tessufriḍ? Yella wass deg tessufriḍ? Ta tararararara, ta tararararara. Akber tabragiṭ-ik. Awi. Acu tebɣiḍ ad k-id-iniɣ? Ttṛaǧuɣ toujours alamma la dernière minute. Alamma la dernière minute. Ma nedder, bac ad tt-nẓer, ma nemmut, Allah yerḥem. Ma nedder, bac ad tt-nẓer. Ttxil-k, ttxil-k. Ɛawen-iyi-d a Rebbi-inek. Tikwal, wellah ar akka k-is-qqareɣ. Tikwal nniɣ-as, quand même, a ɛemmaṛ-ik tura, qrib ad naweḍ ɣer wayen ttmenniɣ. Ttuɣ i iɛeddan fell-i. En même temps, en même temps, tettaṭṭaf-iyi-d lxelɛa. Pa, pa, pa. Ini-as akka, wala akka deg yemma-k. Alḥemdulillah. Amek ihi? Ulac. Sakken kan? Nniɣ-ak ulac. Tab! Amek tura isebbaḍen-ik ttfuḥun iḍarren-ik? Ad ibeḥri ciṭuḥ uḍar-iw. Hata kan uberkan uqerru. Ad yekkat, ad yekkat deg isebbaḍen-is, alors que d iḍarren-is i tt-ixdem. Abrid-agi aql-i nniɣ-ak. Wellah, wellah, ḥaca ma yesraɣ Sidi Rebbi. Lbeɛḍ Rebbi yefka-yas. Lbeɛḍ akka am nekkni yenḥafen, yettarra iman-is ur ɣ-yessin ara. Ula d Rebbi akka yenḥes ɛgugu. Acu? Lukan astaɣfir Allah a Rebbi. Ur nenɣi ur nuki. Eh ben, c'est pas tkecmeḍ ɣer les détails. Lḥaca ma tenɣiḍ. Astaɣfir Allah a Rebbi. Normalement, a nekkni ilaq ara akk ad nlal. Ntess nettru. Amek ara nɣiḍ Rebbi? D aɣyul i d-yeǧǧan taḍsa. A nekkni, Normalement ad nxeddem kan akka, ah. Am teḍsa-nni n buzelluf. Mačči kif kif. Eh oui, qu'est-ce que tu veux? Acu? Est-ce que tessneḍ tamacahut-nni n umɣar-nni akked temɣart? Anwa amɣar? Eh, amɣar-nni akked temɣart-nni. Acu n umɣar-nni akked temɣart-nni? Mačči d tinna. Anda ẓriɣ nekkini? A tinna, d tinna n nanna-k Ɛbubu meskint. Ih, waqila, ih. Nna Ɛbubu meskint. Jamais ad ttuɣ Nna Ɛbubu meskint. Aḥeqq ass-n d wass-a. Ass-nni mačči akka am tura. A tura yella kullec tura. Tandis que mi yefka yemma takemmict ubelluḍ akka, ay ten-ikker ad telḥuḍ. Yewɛer laẓ a diddi. Nna Ɛbubu tettak-iyi iniɣman. Keččini normalement ilaq ad teffɣeḍ d l'artiste. Iwa akka, hat, acu hḍer, nnig wagi. Hat tsaṭni umɣar-nni akked temɣart-nni, tecfiḍ? Ur cfiɣ ara nekkini. Ad k-tt-id-ḥkuɣ. Ur k-nniɣ ara ḥku-yi-tt-id. I bac akken ad nesɛeddi lṭam. Imi tenniḍ ihi, d yiwen umɣar akkenni, yuɣ-d taseɛlaqt n weksum. Yewweḍ s axxam tameddit. Acu d-yuɣ? Yuɣ taseɛlaqt n weksum, yiwen umɣar akkenni. Alors ihi, mi yewwa weksum-nni i wakken ad t-ččen, amɣar-nni yenna-yas: "Amek tebɣiḍ ara nebḍu? Beṭṭu Rebbi neɣ beṭṭu lɛibad?" I twalaḍ amek i s-yenna? Yenna-yas: "Amek tebɣiḍ ad nebḍu? Beṭṭu Rebbi neɣ beṭṭu lɛibad?" Axaṭer beṭṭu-yagi, eh ben c'est ça. Yella beṭṭu Rebbi, yella beṭṭu lɛibad. Yak ihi tamɣart-nni. Ah, Kuku, mi ara k-in-heddreɣ, au moins ttarra-yi-d awal. Wellah ma sliɣ-ak nekk acu akka d-teqqareḍ. I twalaḍ amek i s-yenna? Yenna-yas: "Amek tebɣiḍ ara nebḍu? Beṭṭu Rebbi neɣ beṭṭu lɛi..." Ɛgugu, tura ma teɛyiḍ deg-i, ini-d ɛyiɣ deg nekkini, ad susmeɣ. Ih, ruḥ. Yak ihi tamɣart-nni tenna-yas: "I nekkni tura ad nebḍu kan beṭṭu Rebbi." Amɣar-nni imir-nni yenna-yas: "Ihi nekkini ad awiɣ kullec axaṭer..." A wi s-yennan akkagi? Amek? A wi s-yennan akka ad awiɣ kullec? D amɣar-nni. Ur fhimeɣ ara. Acuɣer? Axaṭer d tamɣart-nni i s-yennan ad nebḍu kan beṭṭu Rebbi. I beṭṭu Rebbi, amek? Axaṭer Rebbi, wa yefka-yas, wa ur s-yefki ara. I sin ɣer-s. Beṭṭu Rebbi akkaki, ad tawiḍ layes, ad awiɣ kullec. I sin ɣer-s. I sin ɣer-s. I sin ɣer-s, tamɣart-nni, imir-nni tenna-yas: "I beṭṭu lɛibad ihi, amek?" Ur msefhamen ara imken. Ad msefhamen s ttawil kan, et puis c'est tout. Amɣar-nni, imir-nni yenna-yas: "Tebɣiḍ ad teẓreḍ beṭṭu lɛibad amek?" Ih, amek? Beṭṭu lɛibad, ilaq kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, neɣ ma ulac, ad yeɣli wexlul. Lɛibad n tura, tiɣra kan a weddi, lɛibad n tura. Allahu akbar. Aya, qqimen. Tamurt-agi ay ack-itt. Am yilemẓi am umɣar-is, cebḥen akk ferḥen. Am yilemẓi am umɣar-is, zhan akk ferḥen. Kker ad nruḥ, kker ad nruḥ, kker ad nruḥ. Rǧu, ulamek. Ih, ad nerǧu Si Ɛebdelqader. Ad t-nerǧu, on sait jamais ammer ahat d acu ad d-iqedder Sidi Rebbi. Iḥqa, dagi. Dagi i ilaq ad nerǧu. Yenna dinna ttejra-nni. Ḥaca taki i yellan dagi. Acu-tt? Acu ttejra-yagi? Ah, taki ur tesɛi ara ifer. Ah, ttejra mbeɛd n wafriwen, la ttruɣ imeṭṭawen. Ya la lil, ya lil, ya la. Ah, mačči d lweqt-is ara. Ara nebdu ad d-tefk ifer. Imken d tulmut. Ad taslent. Ad tulmut a weddu. I tura mi d-qqareɣ akkagi, amek meḥsub? Mačči d akagi akk i d-afeɣ? Ilaq ad tɛeggḍeḍ. Ur d-yenni ara d-asuter. Imi ur d-yusi ara. Ad nuɣal azekka. Sel azekka. Wissen. Win akkin. Awli tura. Ad nettuɣal kan akki kan kul ass, kul ass. Ḥaca ma d asmi ara d-yas. Ad iyi-tenɣeḍ keččini. Ah, iḍelli dagi i nella. Dagi la nettraǧu. Ah, non. Dagi tɣelṭeḍ. Acu nexdem iḍelli? Acu nexdem iḍelli? Ih. Wellah ay t-nesɛa. Ticki bac akken ay t-nesɛeṭṭel ulac win i k-izemren. Allez, dagi i nella. Cfiɣ ɣef umkan. Ur d-qqareɣ ara cfiɣ. Amek? Cfiɣ ur cfiɣ ara, mi. Ttejra-yaki. Aluḍ-aki. Ihi suref-iyi tameddit-agi. Acu? Ilaq ad nerǧu. Ass n ssebt waqila. Mi ara ifak lxedma. Markiɣ-t-id di lkaɣeḍ. Mi anwa ass? Est-ce que ass n ssebt wass-agi? Anda ẓriɣ ma mačči d ass n lḥedd, neɣ d letnayen? Ha? Din Ṛebbi, din Ṛebbi! Din Ṛebbi, din Ṛebbi! I ma d ass n lexmis wass-agi? Amek tura, amek? Imi ruḥeɣ-ak-d iḍelli, yeḥseb-ak-d kan baṭel, ar d ak-d-yuɣal ass-agi. Eh, tipa! Imi teqqareḍ iḍelli d akken yella. Ur ẓriɣ ara nekkini. Susmeɣ tura, mi hda kan. Aql-i susmeɣ. Ɛgugu. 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 Ṭṭseɣ. Ayɣer ur yi-tettaǧǧaḍ ara ad ṭṭseɣ? Ttxil-k, mi ara iliɣ weḥd-i. Lliɣ ttarguɣ ɣef yiman-iw zun akken ṭṭseɣ. Ṛebbi ur iṭṭis ara, zun akken. Nniɣ-ak. Qqim ihi ad targu kan akka s ibeddi. Mačči akka i yessneɣ Monsieur Didi. I leɛnaya Ṛebbi tura, ma tugiḍ keččini ad k-d-ḥkuɣ acu i ttarguɣ nekkini. Anwa sɛiɣ argaz? Ḥku-yas i Ṛebbi-inek. Ẓer belli keččini ur tt-supportiɣ ara, alors c'est pas la peine. Teẓriḍ des fois amek i d as-qqareɣ? Lukan kul yiwen ad yeṭṭef abrid-is, mačči akken ay axir? Ur ssufuɣeḍ ara même pas sya ɣer wasif. Justement, dɣa dinna i tḍunn icc-is. C'est pas vrai, a Monsieur Didi, mačči dinna i tḍunn icc-is. Dak abrid-nni, abrid-nni yettawin ɣer dak lwad, imsebriden yeɛmer ubrid, ad sen-ibarek Ṛebbi. Neɣ ala, a Monsieur Didi? Henni-yaɣ. Henni-yaɣ, henni-yaɣ. Amek i d-as-qqaren wiyiḍ? Ad yexlu Ṛebbi axxam win ihennan. Ad yexlu Ṛebbi axxam win ihennan, ih. Aṣafi, wala akken ikcem restaurant. Ih. Ḥkiɣ-ak-t-id i keččini mi t-ssneɣ. Tixreɣ a weddi. D yiwen akkenni. Yekcem restaurant. Yesker. Amɛellem-nni n restaurant, ini-as acu tebɣiḍ ad teččeḍ? Lbaṭaṭa, neɣ lubyan, neɣ seksu. Amek i d Acu tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ ɛni? Acu tebɣiḍ ad yi-d-tiniḍ ɛni? Ur yi-d-qqar, ur k-in-qqar. Semmeḥ-iyi ma yella kra sxeṣreɣ. Awi-d afus-ik. Awi-d afus-ik. Awi-d afus-ik. Eǧǧ-iyi kan ad k-id-sudneɣ. Ih, traḥeḍ lebṣel. Ay, hay tɛebbuḍ a nnegḥ-ik. Acu ara nexdem tura? Aql-aɣ nettraǧu. Oui, mais di leɛḍil. Ala lqima-nni. Comme ça dɣa ula d nekkni ad nethenni. Wellah ar xas, ma twalaḍ ad nethenni. Dayen ɛyiɣ, ɛyiɣ dayen. Ma teɛyiḍ ɣer lqima-nni, ad tethenniḍ i ddunit. Ad truḥeḍ am uqjun, am yir aqjun. Mais en tout cas, siwa thenni ara thenniḍ. Ilaq ad nerr lqima-nneɣ tout de suite. Ɣer ufurk-agi, hat. Awah, ur yeǧhid ara ufurk-agi. Ayɣer ur yeǧhid? Ad neɛreḍ. Ɛreḍ, hat. Zwir keččini, ih. Aha, zwir keččini. Aha. Ih, kečč fessusen fell-i. Justement, dɣa mi fessuseɣ fell-ak. Eh ben. Xemmem ṭṭra. Ur ẓriɣ ara keččini. Bon, ad k-id-sfehmeɣ. Afurk-agi. Afurk-agi. Hey. Wala tura afurk-agi. Ayɣer d afermaj i sɛiɣ deg uqerruy-ik? Ẓer ma tebɣiḍ ad tfehmeḍ, tfehmeḍ-iyi-d neɣ ma ulac, ttixer-iyi nekkini. Bon. Agugu fessus. Afurk ur d-yettruẓ ara. Agugu yemmut. Wac! Diddi ẓẓay. Afurk ad yerreẓ. Diddi ad yeqqim weḥd-s. Wac, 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 wac. Hada tura amek i d ak-, Ṭariza, ṭariza, ṭariza. Ur xemmeɣ ara ɣer wayagi. Ih, qqaren-ak win izemren i waṭas, yezmer i cciṭan. Mais anda teẓriḍ nekk i yeẓẓayen fell-ak? Ah, kečč i d-yeqqaren akkagi. Neɣ mačči akka i d-qqaren. Neɣ mačči anda ẓriɣ nekki. Amek i ilaq ad nexdem tura? Ur nxeddem ara yan didu, xaṭer ur nsiẓan. Qqim, qqim tura nwali d acu ara ɣ-d-yini. Anwa? Ih, Si Ɛebdelqader. Ad t-nerǧu, on sait jamais amer d acu i d-iqedder Sidi Ṛebbi. Mi d aqal-ak wwet tiyita, skud teḥma, ur ttraǧu ara alamma semmeḍ tiyita. Lukan akken nekkini, wellah lɛaḍim, je suis curieux. Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu ara ɣ-id-yini. I tura ma yella ur yeɛǧib ara, ad s-nini ruḥ ad tmelḥeḍ, yella wacu ɣ-yettalas. Iḥeqqa! Acu akken i s-demandé ujus? Yak din i telliḍ. Ur giɣ ara tamawt mliḥ. Kečč ur s-demandé, nenna-yas akk ɣef lecɣal-agi-nneɣ. Nenna-yas a wlidi, ama akken teẓriḍ ula d keččini. Wala, ih! I netta, acu ɣ-d-yenna? Ah, yenna-d ilaq ad iẓer. Yenna-k ttzuxxuɣ, ur ttzuxxuɣ ara. Mi ad waliɣ. Axaṭer ilaq-as ad ixemmem. Ilaq-as ad ixemmem s leɛqel-is. Ilaq-as ad iciwer, ad iciwer at uxxam-is. Ad iciwer imeddukal-is. Ad iciwer ixemmasen-is. Ad ivérifier lekwaɣeḍ-is. Syin akin, ad ifin ubrid-is. Yeɛni deg wayagi yesɛa lḥeqq. Ah, yesɛa lḥeqq. Ɣef akka walaɣ nekkini, yesɛa lḥeqq. Yesɛa lḥeqq, ih. I nekkni? Ṣelli ɣef nnbi. Neɣ i nekkni? Acu nekkni? Amek akka tura nekkni? Acu akka tura nekkni? Ih, ruḥ. I tura nekkni am akken i s-qqaren, inebgi Rebbi, yessen anda yessenday tacḍaḍt. Ah, ziɣ ur d-yeqqim ara kra deg-neɣ ziɣen. I tura keččini, yenna-yas acu k-ixuṣṣen a Buɛergan, yenna-yas d tixutam. Et pourtant nul-d yakk ɣef 9 cchur. Anda s-nettru? Ha nekk ara nɣiḍ Rebbi. Ah, nekkni mačči d tiyemmatin ɣiɣ i d-yurwen. Ah, nekkni, ah, deg wudu i d-nefrura. Cct! Sel kan, sel kan. Acu? Cct! Ulac, ulac. Tesxelɛeḍ-iyi. Wellah ar ɣileɣ ad nečč-it. Anwa? Ih, Ssi Ɛebdelqader. On sait jamais ma mra d acu ad d-iqedder Sidi Rebbi. À la longue, 12 ans de jour. Wellah ar ɣileɣ ad nečč yettɛeggiḍ. Ayɣer yettɛeggiḍ? Amra ad yettɛeggiḍ ɣef uqjun-is. Ra nruḥ a weddi. Anda ara truḥeḍ? Iḍ-agi ma yebɣa Rebbi, ad ɣ-yawi lembat ɣur-s, ad naf usu d aḥmayan, ad ntett seksu, alamma yeffeɣ-d seg wanzar. Ar nekk tura ciṭuḥ. Ih, ad traǧu kan dagi iḍ kamel. Mazal lḥal. Acu? Lluẓeɣ. Ad teččeḍ ṛṛudya? Ulac ayen nniḍen? Ad teččeḍ nniḍen? Awi-d taẓrudya neɣ ma ulac. Ṣaḥ. Ad lleft. Wellah ar ɣileɣ ad teẓreḍ. Arǧu. Arǧu ad tt-id-, ha? Wellah ar waqila, waqila ḥaca lleft kan i d-iqqimen. Iḥeqqa. Just ma kan i d-iqqimen. Arǧu. Arǧu. Waqila ɣef yiwet, ha? Ha-tt-an a sidi. Ani tura lleft-nni? Acu i d-qqareɣ seg llina? Acu? Ay, ilaq ad d-tiniḍ, ah? La ẓrudya-nni. Wellah ay ack-itt. Eh, dɣa ulac wi k-yifen. Acu teqqareḍ seg llina? Ur cfiɣ ara. Akka i s-nniɣ-d hata. Wellah ay ack-itt ẓrudya-agi. Rǧu tura ad d-mmektiɣ. Dayen, temmektaḍ? I tura ur nezwiǧ ara. Amek, amek? Nniɣ-ak i tura ur nezwiǧ ara. Ur tezwiǧeḍ ara? Ur nezwiǧ ara quand même. Amek i? Ulac d acu ɣ-icerken. Kečč wakk ulac acu ara k-icerken. D umerbuḥ-agi. Anwa amerbuḥ? Si Ɛebdelqader. Ur nezwiǧ ara, si. Tedderwceḍ neɣ? En tout cas, di teswiɛt-agi, ulac d acu ɣ-yettalas. Isem-is Si Ɛebdelqader, yak? Waqila, ih. Ad twehmeḍ, si ma teɣẓaẓeḍ deg-s, ma tettirẓig. Kan akk ɣas le contraire. Amek, c'est-à-dire? Teɣẓaẓeḍ kan, akken tusa tusa. Wagi le contraire-inu. Tura kul yiwen ṭṭbiɛa-s. Kul yiwen i d-ixleq Sidi Rebbi. Ur yeksan ḥedd i d-yuɣal. Jeddi-m neɣ Sidi Rebbi. Illa win sɛawed niɣ sani. Ah, tḥelleḍ kan yani. Ad Allah ma yeqqers lqaɛ. Acu seg ifassen? Ulac akin, ulac akka. Axef-ak yettaɣ. Yettkerric. Yekreh iberraniyen. D netta. Anwa? Si Ɛebdelqader. Tura ur yi-d-présentiɣ iman-iw. Nekk d Ɛemmar Buzwar. Mačči d netta. Yella Si Ɛebdelqader. Mačči keččini i Si Ɛebdelqader? Nekk d Ɛemmar Buzwar. Amek ur tessinem ara? Leɛmer teslam yes-i. Ya yemma-twen! Rǧu, amek i d-tenniḍ? Ɛemmar Buzwar. Ɛemmar Buzwar. Rǧu ad waliɣ. Ɛemmar Buzwar. Ɛemmar Buzwar. Ɛemmar Buzwar. Ɛemmar Buzwar, nɛam. Ɛemmar Buzwar. Ɛemmar Buzwar neɣ Ɛemmar Buzwar? Nekkini ur ssineɣ ara Ɛemmar Buzwar. Nekkini ssneɣ yiwen akken zik-nni di Fransa. Qqaren-as Si Ǧaɛfar. Atan maḍi yesɛa lqahwa di Barbès. Nekkni mačči n daki a weddi. Et pourtant les Algériens tellam am akken wala. Am kunwi am nekkini, kif kif ala. Yiwen drapeau-nneɣ, yiwet n lluɣa-nneɣ, yiwen n ddin-nneɣ. A wlidi, c'est-à-dire tura. Anwa Si Ɛebdelqader-agi-nwen? Nniɣ-as, Si Ɛemmar Buzwar. Amek i tḥesbem nekk d Si Ɛebdelqader-agi-nwen? Ah, a sidi, wellah acemma a sidi. Anwa? D acu? A wlidi, d yiwen d tamusni am akka. Anda tamusni-agi? Ur nessin ara mliḥ mliḥ, mais srid quand même. Nekkini, wellah lɛaḍim, ar wala t-id-mmagreɣ, aḥeqq Rebbi ma ɛeqleɣ-t. Amek i tḥesbem nekk d Si Ɛebdelqader-agi? A wlidi, c'est-à-dire tura, ṭṭlam-agi, rnu-as ɛeggu, nekkni ha-t-an, ifassen kkawen, si ṣṣbeḥ ad nettraǧu, nniɣ-as wellah. Ur s-ttak ara i wali wagi, tixer-as i wagi. Si ṣṣbeḥ ad tettraǧum? Amek? Si ṣṣbeḥ ad tettraǧum? Yerna dagi, deg wayla-w! Ulac acu yellan deg wul-nneɣ. Aḥeqq Rebbi, ad yili ɣef tiṭ-nneɣ nekkni. Allez, صافي, صافي. Ah oui, akka i s-nenna ula d nekkni. D abrid n baylek. Neggra-d di zzman anda ula d iyuzaḍ sekren. D Rebbi i iraden. Eh oui, acu tebɣiḍ? Mani dayen, ad nbeddel awal. Akken ar waldik! Mkul ma yeɣli dagi, ɣas iwet iḍes! Akken ar waldin yemma-k! Uɣal-d akka! D aweḍ akka! Ṭappay! Imi tenniḍ, wellah ar ferḥeɣ, d ayen kan imi ken-id-mmugreɣ. Nniɣ-awen sincèrement, sincère. Wellah ar ferḥeɣ imi ken-id-ufiɣ dagi. Aẓ-d akka. Ṭappay! Imi tennam c'est ça, yewɛer lḥal ad tebduḍ tikli weḥd-k. Ṣafi tura lwaḥid, eh oui. Ṣafi sebɛa swayeɛ i d-tga tikli, et puis jamais mmugreɣ d yiwen. Aweḍ aparsu. Ṭṭef wagi. Ɛawen-iyi-d keččini. Yebda yettismiḍ lḥal, ah? Akka, ça va. Aweḍ akrabac-nni. Imi tennam c'est ça, ur zmireɣ ara ad iliɣ anda llan ara waytma. Xas aga Rebbi ur neɛdil ara xas, yeqqimen atmaten-ik, d atmaten-ik. Akursi. Qerreb-it-id akka. Anef-as dinna. Wexxer! Wexxer! Imi tennam c'est ça, c'est kif kif. Nniɣ-aken ur cniɣ ara. Nniɣ-as ad rnuɣ ad qqimeɣ deg ciṭṭaḥ yid-wen. Syin akkin ad nkemmel. Ad nkemmel akkin ar zdat. Awi-d taqecwalt-nni. Aql-agi, wellah ar yeslaẓay. Ttetriḥ. Rebbi ad iqenneɛ. Acu d-yuɣen? Acu d-yuɣen? Yeɛya, ur twalaḍ ara? Ayɣer yegma-s asewway yezzi lqaɛa? Ad teẓreḍ keččini. Ḥader! Anta ɣur-s keččini? Muqel kan, muqel kan. Acu? Muqel amgerḍ-is. Ulac. Ad d-ttak ad twaliḍ. Way, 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 way! Acu-t yemzel? Way! A taqlaṭ-agi-ines! Tis-ik umgerḍ-is. Ruḥ ala si Rebbi ayɣer? Tawenza tamcumt. Ah, wah, ulac tawenza d Rebbi. Taqadem, tisi. Tisi dɣa. Ma tebɣiḍ, ih, asmi tettqad teqcict. Ad teffeɣ-d ikumran seg imi-s. Awaqil d aɛeggun kan a wlidi. Ay, murḍus. Yesɛa lqum. Ala, ah. Muqel-d.